teh gelas, teh pucuk, susu, atau enggak sekali gula, habis itu air putih, es teh. Jadinya saya batuk, jadinya saya belum minum obat. Kalau batuk, jadi Lutfi batuk. Kalau batuk gimana? Caranya kalau Lutfi batuk supaya aman gimana sih caranya? Minum obat. Minum obat. Ada tuh Bunda ajarin ya. Kalau misalnya kita batuk supaya kuman-kumannya itu tidak berbagi dengan orang lain, caranya adalah coba lihat sikumu buka nih, sikunya gini. Nah, jadi tutup ketika kamu batuk kayak gitu. Ataupun kamu bersin begitu, atau kamu menggunakan apa, tisu nih, tisunya pakai. Oke Lutfi, cepat sehat ya Lutfi ya.